Iyo tuchimveni kuti mwalandidwa pano pa Lahiri TV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana, nkhani za atsogoleri osiyanasiyana za ndale komanso za dziko lathu lino la Malawi. Ife Lahiri TV tipangeni like komanso subscribe kuti zambiri zikupezani mosavuta. Tikuthokozeni APAC chifukwa cha ntchito yabwino imene mudayiganizira kuti ichitike, koma timafuna tikuwuzeni kunena kuti zimenezi zabwera mu nthawi yolakwika, pamene dziko laonongeka, dziko lavunda, dziko lafika pa masaza pansi pa usogoleri wa Lazarus Makafi Chakwera ndi nduna zake. Choncho titasatira bwino mfundo zochokera kumbali zosiyanasiyana, ine ngati Chaima Rosario mfundo yogwirika imene ndayiona pa zonse zija kuposa china chilichonse chimene chakambidwa pamene pacha ndi mfundo yochokera kwa munthu mmodzi amene ndi Sylvester Namiwa, amene ndi mmodzi wa anthu omenyera ufulu mdziko muno, amene amasogolera bungwe lake la SIDET. Adakamba kunena kuti kusatira kulephera kwa usogoleri wa Lazarus Makafi Chakwera, kusatira kulephera kwa Inspector General of Police Mai Marine Yolam, komanso kusatira kusokonekera kwa china chilichonse mdziko muno, zikutanthauza kunena kuti ulamuliro suli bwino, ndipo dziko lathu lavuta, ndipo palibe chilichonse chabwino chimene tingachiyembekezere mu dziko lathu la Malawi, ndipo palibe cha nzeru china chilichonse chimene anthu tingamayenera kukhala nkumati tili ndi chisankho mwezi wake natichula pa 16 September kutali, pamene tili ndi usogoleri umene walephera kale. Kodi bwanji tingogwirizana kuti usogoleri uchoke, utule pansi udindo? Nkhani ikhale imeneyo. Sylvester Namiwa adakamba kunena kuti Lazarus Makafi Chakwera akuyenera atule pansi udindo, Mai Marine Yolam mkulu wa polisi atule pansi udindo, ndipo kabineti yonse Chakwera akatula pansi udindo, kabineti iso ikhala kuti athera pati pamenepo. So zikafika pamenepa pakuyenera pakhazikitsidwe interim government, kapena kuti boma longogwirizira longoyembekezera kufikira ku chisankho. Tikamanga zimenezi zithandizira kuti tithamangise smartmatic mophweka. Tikhoza kulankhula pano zokhuza smartmatic ndipo anthu tikulankhula mosiyanasiyana, koma smartmatic akuifuna ndi yolepherayi Lazarus Chakwera, ndipo amene akupangisa kunena kuti smartmatic ikhalepo iwinise Chakwera, amene akusogolera move yonse ndi Chakwerayi ndi wasankha anthu ake achina Annabel Ntalimanja, amene ayendese smartmatic ndi wasankha anthu ake amene azapereke force chitetezo chokwanira kuteteza kuti smartmatic wina asayichulukire nzeru yayi chisankhocho chikabwera, ndi amene Mai Marine Yolam anasankha Ame General mkulu wa asilikali amene nayenso ali mu process imeneyi yofuna kuzapereka mantha ku dziko pogwisa ntchito asilikali, kuwachita deploy kuti azaopseza anthu, kuchitira anthu nkhanza zosiyanasiyana mdziko muno. Ameneyi Valentino Phiri tikuyenera kuti timuonesese, tikuyenera kuti tisamale naye, ndipo Marine Yolam tikuyenera kuti timuonesese tisamale naye, Chakwera timuonesese tisamale naye, nduna zonse za MCP tizionesese tisamale nazo. Kodi tisamala nazo motani? Powakakamiza kuti atule pansi maudindo, boma lithesedwe, pakhazikitsidwe boma logwirizira kufikira ku masankho. Tikumbukire kunena kuti temu yawo inatha kale mu mwezi watha wa June, panopa akukhala nthawi yongonjezera. Ndiye ngati akukhala mu nthawi yongonjezera, ifeyo tili ndi ufulu kuwauza kunena kuti nthawi yonjezera tikuyinyamula, inuyo zipitani. Chogwirika chimene panopa tikuyenera kuchichita ngati dziko ndikuuza anthu amenewa kuti atule pansi maudindo awo. Mfundo imene inali yokupsa yomangiririka konse kuja ndimeneyi. Ndiye timafuna tipemphe Public Affairs Committee APAC kunena kuti
mwa mfundo zonse zimene zakambidwa kumene kucha agwire mfundo yonena kuti ife ngati dziko tikufuna kuti Lazarus Chakwera atule pasi udindo. Akatula pasi udindo ndiye kuti pakhazikisidwe boma logwirizira limene litiyendese kufikira pa 16 September pamene tikaponye masankho. Tikatere choncho ndiye kuti nkhani ya mathematics yatheraso pati pomwepo, chifukwa amene wabwesa mathematics ndi amene iyo tikumuza kuti achokeyi, ndiye akachoka mathematics tathana nayo pomwepo, ndiye kuti tipita ku masankho mwa nthawi zonse. Chisankho chikhala chowerengera pamanja ndipo chikhala ndi ma auditors chikhala ndi zimene ifeyo Amalawi tikuzifuna kuti zikhalepo, zimene panopa zikukanika chifukwa cha munthu olepherawi Lazarus Chakwera, chifukwa choti wakhazikisa anthu ake amene akupanga influence move imene Annabel Ntalimanja, Valentino Phiri, Merini Yolam ndi nduna zosiyanasiyana zimene zikuoneka kuti za mphamvu, so zikufuna zichite overpower will of people. Chifuniro cha anthu mdziko iwowa akonzeka kuti asusane nacho, ndipo akonzeka kukhesa mwazi mdziko muno. Tisanafike pokhesa mwazi, Amalawi tidzuke tiudze boma la Musipi Lazarus Chakwera kuti apakire azipita, alephera kuyendesa zikoli. Pakhazikisidwe boma logwirizira tikudikira pa 16 September. Apaki gwirani mfundo imeneyi imene anabweresa Sylvester Namiwa above chilichonse chimene chinakambidwa kumene kucha. Zina zonse zija, it was just waste of time, waste of resources. Bora kungokhala pasi kunyumba kumangothera zuwa. Mfundo yogwirika kumene kuja ndi imodzi, Chakwera atule pansi udindo, pakhazikisidwe boma logwirizira, ndi kuti tithana ndi zosamwisa zonse zimene panopa tikudusamo. Tithana ndi mathematics imene ikukakamidwa panoyi, Chakwera akatula pansi udindo. Inuyo kumbali yanu mukutipo bwanji? Mutamva mbali zonse za Sylvester Namiwa amene anayankhulira kuyankhulapo kutengapo gawo za Lazarus Chakwera, mukutipo bwanji? Perekani chiganizo chanu ku comment section kuti tiziwe mbali yanu.